Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Vandredi le 7 Fevriye. Nou demar avek bann gran tit. Konsiltan ki pe travay lo letid kapasite devlopman touristik i ekspekte rankontre bann partner sa lendistri apartir demen pour konn zot pwennvi lo sitiasyon dan devlopman tourizm dan pei. ARID in dir ki Madanm Bernadette Gill i nepli enn son manm. Labank Santral in fer sorti en lavertisman apre ki in annan en seri frod lo rezo sosyal kot bann kriminel pe servi son non e non gouvernman pour anbet dimoun pour ganny larzan. Ladministrasyon Sekirite Maritim, SMSA, in vin en lotorite ki pou annan plis pouvwar swivan laprouvasyon Prezidan Danny Faure. E aletranze, sa dokter Sinwa ki ti premye pour anonse ki ti annan en viris danzere ki ti pe touy dimoun an Sin, in li menm mor avek viris korona. Nou al lo bann detay aprezan. Minister Tourizm pe lans lapel pour tou bann partner sa lendistri partisip dan letid kapasite devlopman touristik pour zot kapab ganny lenformasyon ki konplet, kredib e presi. Bann konsiltan ki pe travay lo sa letid i ekspekte rankontre sa bann partner, enkli piblik, bann operater e zofisye gouvernman apartir demen pour kontinyen determin sitiasyon devlopman tourizm dan pei. Sa letid lo kapasite devlopman touristik dan pei ki ti konmanse depi lafen Oktob lannen pase, i annan bi vwar ki kantite devlopman ki kapab kontinyen ganny fer lo Mahé, Praslin ek La Digue. Sa letid i ganny fer tou le 5 an. Rezilta sa enn ki ti fer 5 an pase ti fer ki devlopman tourizm lo La Digue e dan nor Mahé ti ganny limite, kot la ti annan limit senk lasanm lo La Digue, 20 lasanm dan nor Mahé e 24 lasanm dan larestan rezyon Mahé ek Praslin. Ti osi annan provizyon pour fer apepre 3000 lasanm adisyonnel dan bann gran devlopman eparpiye lo Mahé ek Praslin, pour azout avek sa 6000 lasanm ki deza annan pour lemoman. 5 an pli tar, nou le vwar eski sitiasyon i ankor parey. Eski sa resours, ler nou koz resours, nou pe get tou laspe pour nou vwar whether aprezan sa bann resours in ganny met an plas, eski nou kapab prezan ouver en pe plis, ou eski i lekontrer kot nou bezwen restrikte ankor, eski sa sustainability ki nou dir ki nou bezwen proteze pour lefitir, eski i pe ganny mentenir? Konsiltan ki pe travay lo sa letid i sorti kot en lakonpannyen ki baze Lanmerik, Sustainable Travel International, an partenarya avek Fondasyon Tourizm Soutenab. E mon krwar nou leksperyans, konesans ki pe pase konman dan sa trwa zil, mon krwar sa lorganizasyon i bezwen know-how dimoun lokal, dimoun ki deza pe fer sa bann travay, dimoun ki konnen ki pe arive. Se pour enn de rezon SSTI in ganny demande pour servi en pti pe sa platform pour fasilit sa bann rekiperasyon done e organizasyon sur le terrain. Daniel Alarie, ki responsab sa proze, i dir ki sa letid pe kouver tou laspe dan domenn tourizm, an kontan prezervasyon lanvironnman, zestyon lo bato krwazyer, por ek erport, devlopman letablisman li menm e servis, reveni ki viziter i kontribye dan lekonomi, sekirite bann viziter e lanplwa dan domenn tourizm, parmi lezot. So, nou'n konmans anmas bann lenformasyon. Prezan, nou pou koz avek manm piblik, nou pou koz avek dimoun sorti dan sekter prive li menm li, bann loperater tourizm, e nou osi pou koz avek bann dimoun dan gouvernman ki fer polisi, bann dimoun ki zer bann lenfrastriktir, pour nou ganny zot pwennvi lo sa bann laspe ki nou'n koz lo la. Konsiltasyon i konmanse apartir demen, kot bann konsiltan pou zwenn avek manm piblik lo Mahé, 2 er apremidi kot lasal konferans STC, rankont lo Praslin ek La Digue pou fer wikenn prosen. Madanm Lafortune i dir ki neseser ki tou dimoun i partisipe pour zot kapab ganny lenformasyon ki konplet, kredib e presi. Nou, nou le fer sir ki nou pa le ariv en sitiasyon kot nou annan mass tourism, ouswa kot devlopman i telman ganny fer ki pe detri sa menm sa natural beauty, sa charm, sa trankilite ki touris i vin rode isi Sesel. Alor pour nou, sa letid i vreman enportan e i en keksoz ki nou ti a kontan fer sir ki tou bann stakeholders, bann partners piblik i partisipe pour donn zot pwennvi, pour dir ki zot panse, pour ki sa nou kapab ganny en letid ki vreman kredib. A lafen di zour, sa ki zot pe rekomann avek nou, se sa ki gouvernman pou regarde seryezman pour kapab sanz bann Polisi ki deza an plas. Konsiltan ki pe travay lo sa letid pou vin avek rapor lo sitiasyon aktyel e rekomandasyon pour fer sir ki sa trwa zil i reste soutenab. Rapor i ekspekte pare ver Avril. ARID in fer sorti en notis ki'n dir ki Bernadette Gill i nepli enn son manm avek lefe imedya. Sa i en notis ki ti sorti yer, kot ARID in fer resorti ki sa madanm i nepli otorize pour reprezant sa lasosyasyon dan okenn sirkonstans. Chairman ARID, Luciane Sofola, i dir ki ARID in pran sa desizyon akoz Madanm Gill in pran bokou desizyon lo non ARID san ki i konsilte li koman chairman. Nou dan lizye piblik nou, oke? E ler keksoz mars byen, pa mars byen, i ganny kouver anba ARID. Oke, so nou bezwen kontinyen gard nou limaz. Nou pa kapab annan nou en dimoun dan nou lasosyasyon ki i pou al fer en bann keksoz ki mwan koman chairman, mon pa konnen ki pe pase. E prezan ou ganny call, kot dimoun pou call mwan pou dir mwan, Madanm Chairman, ou'n fer tel keksoz kont mwan, ou pe dir deport mon bann dimoun, ou pe pini employees, ou pe menm konmsi ou pe fer bann employers pe ganny forse pour fer keksoz, e en bon pe ki pa dan mon latansyon ki mon pa konnen. Mon'n koz ek li lepase, mon'n sey groom li tou lafason ki kapab, mon apresye travay. Fransman, pou kapab dir pour dir in fer, konmsi in fer pa byen, non. I annan byen, mon apresye. So, mon'n toultan remersi li. In fact, se menm sa lannen la. Mon fer sir, mon dir, oke, sa ki ou'n dir mwan so far i oke. Oke, prezan fer sir ou pe note pour nou kapab, ler nou fer nou rapor pour nou konnen. Mon dir li, mon dir, selman aret sa zafer fer tapaz kot for kriye dispit. Wi, Chairman, ou konpran? Me selman apre, anba, i pe pase, i pe fer lekontrer. Ou vwar? E ou donn sa lenpresyon ki ou kan sa lasosyasyon e ou fer ou desizyon ou menm. Si i vin anywhere kot i dir Chairman ARID in dir, oubyen mon pe vin lo non ARID pour vin fer vizit devan ou laport, pour sepa kwa, pa entertain dan sa kote, akoz i pa en manm ARID anymore. Lo son kote, Madanm Gill i dir ki i pa ti konnen si i nepli en manm ARID, akoz i pa ti ankor ganny okenn dokiman ofisyel sorti kot chairman sa lasosyasyon pour enform li ki i ti nepli en manm. I dir ki i ti okouran sa ler i ti resevwar en koud telefonn sorti kot zournal Today in Seychelles, ki sa zournalis ti pe demann li serten kestyon, e se la ki i ti ganny enformen ki ARID in fer sorti en notis e anvoy kot tou medya pour dir ki i ti nepli en manm sa lasosyasyon. I ti fer meeting, mon pa'n zanmen ganny call en meeting. Mon krwar ARID, sa NGO i ganny run par en family show, i pa NGO an zeneral. E deplis, se sa de dimoun la ki letan zot ti annan, ti ganny PI, pour dir hold on sa de travayer akoz zot annan en case ki zot pa'n ganny peye, sa case pe al devan lakour. E an sortan devan lakour, zot ava letan zot fini, e chairman ti okouran. E la kot letan imigrasyon ti apel zot pour koz ek zot, zot ti refize an dizan chairman ki responsab nou, pa mwan. E pa ni menm imigrasyon. An trwa fwa, imigrasyon in call, zot in refize, dir kontakte nou chairman ARID, e chairman ki pou donn desizyon si pou ale. Fyerte, mon pou kontinyen mon travay aktivis as human right, mon pou kontinyen fer mon lakour, mon pou kontinyen fer tou, mon kontinyen fer mon medyasyon as I was doing, me mon pa bezwen pran sa ARID. Labank Santral i dir ki i pa dan biznes kontakte dimoun pour demann zot bann detay personnel, pour donn zot larzan ouswa asiste okenn endividi ek biznes avek lenplimantasyon okenn proze. Labank Santral in fer sorti sa lavertisman apre ki in annan en seri frod lo rezo sosyal kot bann kriminel pe servi son non e non gouverner pour anbet dimoun pour ganny larzan. En kantite dimoun konmela i kapab fasilman ganny anbete atraver rezo sosyal, kot bann kriminel i dir avek zot ki zot in ranport en pri larzan atraver en lotri, zot in ganny leritaz, oubyen kek dimoun oubyen lenstitisyon i pare pour donn zot en loan a en to lentere tre ba. Souvan dan sa bann ka, bann kriminel i demann zot bann lenformasyon konfidansyel, tel konman zot nimero kont labank, password, e pour fer kek tranzaksyon finansyel pour zot kapab ganny sa larzan. Sa kalite aktivite i paret vreman reel akoz bann kriminel i servi portre e non bann lenstitisyon ki deza egziste pour anbet dimoun. se sa ki pe arive avek Labank Santral. Sa lenstitisyon i dir pe annan bann ka frod kot bann kriminel etranze, sirtou sorti dan bann pei West Lafrik, pe servi non ek nimero Labank Santral oubyen non son gouverner, Caroline Abel, pour anbet dimoun pour ganny larzan. Zot pe fer dimoun krwar ki Labank Santral i kapab asiste zot finansyelman avek lenplimantasyon zot proze. Sa zafer in konmanse depi 2017. So, lo rikord ziska la, nou annan 12 ka ki'n antre konman konplent, sirtou akoz dimoun pe fer bann transfer larzan. E en sonm larzan ki en dimoun in dir nou ki in perdi, i 50 000 roupi. Sa ki konsernan pour nou, se ki non Labank Santral pe ganny servi, non gouverner Labank Santral pe ganny servi. E sa ki enportan pour nou, se ki nou le fer piblik konnen pour dir sa bann kominikasyon i pa sorti kot Labank Santral, i pa sorti kot gouverner, e ni menm konman Caroline Abel, konman en endividi prive. Sa ka frod pe fer atraver de aplikasyon ki resevwar mesaz e fer konversasyon telefonn, Viber ek WhatsApp. Bann antreprener i kapab osi ganny anbete par bann kriminel ki servi lenformasyon en lakonpannyen e fer krwar ki zot en reprezantan sa lakonpannyen. Normalman, ler en biznesmenn in etabli en relasyon avek son supplier, i ganny li tou bann detay peyman, kont labank ki devret pey ladan. Me par kont, parfwa zot ganny zot en email ki dir ou in sanz labank, i donn ou bann nouvo nimero kont labank. E nenport biznesmenn oubyen endividyel pa devret servi sa dezyenm kont labank. Avan fer okenn peyman, i devret kontakte sa supplier, demann li pour konfirmen si li ki'n anvoy sa email. Sinon, sa parey in ganny eksplike, sa i en kont ki zot in kree spesifikman ki ler ou anvoy larzan ladan, ou larzan i ale. Swivan sa bann lensidan, Labank Santral pe demann piblik pour fer atansyon letan zot kominik avek okenn dimoun atraver medya sosyal, partikilyerman avek dimoun ki zot pa konnen. I annan en msye Franse, en Msye Bettencourt, ler ou pe surf internet, toultan son non i pop up. Ou war enn ou zanmi, i dir ou Msye Bettencourt pe donn loan ek bon loan, i pe donn bann lentere ba. Letan ou war sa non la, Msye Bettencourt la, zis avoid. Loan pa donnen lo internet. Apre osi la, Valentine pe vini, mazinen ou pa kapab al rod en madanm oubyen msye lo internet. Ou pe zis al depans larzan. La, ant la ek le 14 Fevriye, i pou annan bokou latak lo toulede seks, zonm, madanm, pour sey vol zot larzan, e zis avoid. Si ou napa en partner, reste single, ou larzan i reste ek ou. Piblik pe osi ganny ankouraze pour kontinyen enform Labank Santral lo bann tel lensidan, pour ki lenformasyon lo sa bann lensidan i kapab ganny kominike avek bann lazans konsernen ki a pran bann mezir neseser. E nou kontinyen avek nouvel. I annan Ladministrasyon Sekirite Maritim Sesel, SMSA, ki'n aprezan vin otonom. Sa apre ki Prezidan Danny Faure in siny nouvo lalwa SMSA ki Lasanble Nasyonal ti aprouve an Desanm lannen pase. Prezidan Faure in osi siny lamannman avek lalwa Merchant Shipping ki deza egziste. Sinyatir sa de lalwa ki mars kot a kot ti fer pandan seremoni State House bomaten, dan prezans plizyer o zofisye gouvernman, Attorney Zeneral e responsab plizyer lotorite ek lenstitisyon dan pei ki konsernen avek sa de lalwa. Seremoni sinyatir lalwa Ladministrasyon Sekirite Maritim Sesel, SMSA 2019, e lamannman lalwa Merchant Shipping oubyen Komers Maritim 2019 par Prezidan Danny Faure. Lasanble Nasyonal ti aprouv sa de lalwa le 17 Desanm lannen pase e zot ti ariv kot Prezidan lafen Zanvye sa lannen. Konman temwen kot sa sinyatir ti Minis Dezinyen Madanm Macsuzy Mondon, Attorney Zeneral Msye Frank Ali, Sekreter Deta pour bann Zafer Kabinet Msye Mohamed Afif, Minis pour Tourizm, Laviasyon Sivil, Por ek Lamarin, Msye Didier Dogley, ki son minister i responsab pour enplimant sa bann lalwa, son sekreter prensipal pour Laviasyon Sivil, Por e Lamarin, Msye Alain Renaud, e Direkter Zeneral aktyel SMSA, Msye Joachim Valmont. Parmi bann envite, ti osi Sef Egzekitif Lotorite Por, Sef Deta Mazor Lafors Defans, Direkter bann Sant Kordinasyon Maritim ki baze Sesel, reprezantan Lakademi Maritim Sesel ek lezot reprezantan SMSA. I aprezan reste pour gouvernman nomin bord direkter SMSA e pour Minis Dogley anonse kan sa bann nouvo lalwa ki fer SMSA vin endepandan e otonom pou vin an fors. I apard ki fer bann louvraz administratif, ki kot i pou administre bann keksoz ki annan pour fer avek maritime affairs, epi sirtou lo kote safety, i pou osi kapab enforce, savedir si annan okenn dimoun ki kas lalwa ouswa soz, i pou annan pouvwar pour li donn fines, pour li anmenn dimoun an kour, etsetera. Merchant Shipping Act, lalwa komers maritim ki'n la depi 1992, li'n ganny dekrir konman enn bann lalwa pli enportan ki annan pour fer avek bann zafer maritim dan pei. I ti pe donn bann responsabilite diferan lorganizasyon anba sa lalwa. Aprezan, ler ou'n fer en nouvo lalwa ki donn tou responsabilite sa lotorite, ou bezwen al revwar sa lot lalwa. Ki nou bezwen harmonize, fer sir pour dir bann provizyon ki anba SMSA i pa al kont bann provizyon ki dan Merchant Shipping Act. Akoz Merchant Shipping Act li kouver preski tou keksoz ki annan pour fer avek maritim. Par egzanp, tou bann protokol, tou bann lagreman, sirtou bann lagreman anba IMO, MARPOL, tou bann keksoz konman ou pou trouv anba sa Merchant Shipping Act. Alor, i annan sa nesesite pour nou armoniz sa de lalwa. Minis Dogley i dir ki zot ankor pe etabli bann striktir SMSA. Aktyelman, zot lofis i baze Trinity House anvil. Son direkter zeneral i sipoze ganny ranplase par en sef egzekitif ek en depite sef egzekitif ek diferan departman. I annan apepre 16 staff. Minis i dir ki sa lekip i ekspekte ranforsi avek ankor wit travayer. Sa bann devlopman in osi vin swivan rekomandasyon bann eksper Lorganizasyon Maritim Enternasyonal, IMO, ki'n vin fer lodit isi. Par egzanp, bann keksoz ki annan pour fer ek polisyon ek bato, ti tonm anba Minister Lanvironnman. Ti annan plizyer desizyon ki ti bezwen ganny pran par minis responsab pour Maritime Affairs. Apre, ti annan serten responsabilite ki ti tonm anba Harbour Master, ki travay avek SPA dan por. Apre, ti annan lezot ki ti tonm anba sa administrasyon li menm. Va fer li bokou pli fasil pour reponn e fer sir pour dir soz. Si fo ki entel i dir sa mwan ki responsab, lot ki responsab. Nou annan en sel lorganizasyon, e sa lorganizasyon aprezan i responsab pour tou sa bann keksoz ki annan pour fer avek Maritime Affairs. Parmi bann nouvo pouvwar SMSA se pour anrezistre bann bato. Aktyelman, sa pe fer par Lotorite License Sesel, SLA, eksepte pour bann bato lapes ki pou reste avek Lotorite Lapes Sesel, SFA. Tou bato, anefe, dan Sesel, atraver lalwa, aprezan pou annan en identification number. Bann ki pli gran, ki 10 met longer, zot pou bezwen annan en license pour operate, e sa pou ganny donnen par SMSA. E bann ki tonm pa anba 10 met, bann pti bato, bann mini maye, zot pou ganny donnen en nimero ki de fason ki tou bato dan Sesel i kapab ganny idantifye. E Minis Dogley i dir ki lenplimantasyon sa de lalwa a permet Sesel fer bokou plis progre pour ranforsi son bann kapasite dan devlopman lekonomi ble. Zournalis e ansyen sef egzekitif SBC, Ibrahim Afif, in dir Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal ki serten dimoun isi ti bezwen konnen an avans bann plan pour lasasinasyon Gérard Hoareau. I dir ki solda an plis ti'n ganny mete devan stasyon televizyon Hermitage, zour ki Gérard Hoareau ti ganny touye Lonn 1985, e ki sa bann solda an plis ti'n mete e sekirite ranforsi kot stasyon televizyon plizyer erdtan avan ki okenn detay sa fiziyad ki ti arive Lonn ti sorti. Ti pli tar dan lasware ki nou ti aprann ki Gérard Hoareau ti'n mor ant 10 er bomaten anviron, ler Grann Bretagne. E sa ti pandan liver. Sa ti koresponn alor avek 2 er apremidi. Si sa ti leka, ki mannyer, mon ti demann mon lekor, ki ti annan en logmantasyon dan lakantite solda depi son bomaten. Sa logmantasyon dan lakantite solda ti la byen avan ki Gérard Hoareau ti ganny asasinen. So Lendi answit, pa menm zour, parey Dokter Ferrari in eksplike, enn bann sekreter ki ti annan en zanmi dan larme ti dir ki sa solda ti'n enform li ki zot ti prezan kot stasyon sa Vandredi an ka ki ti annan dezord swivan lanmor Gérard Hoareau. Personnelman, mon krwar sa dimoun ti pe vant son lekor. Sa ti kapab vre son Lendi answit, me mon krwar pa ki personn dan lotorite ti pou enform bann solda ordiner ki zot ti pe ganny deplwaye akoz ti pou annan en levennman parey ki ti pe arive. Devan komisyon bomaten ti madanm defen Michel Hoffman ki ti ganny touye ansanm avek Sonny Elizabeth le 22 Zilyet 1983 Sans Souci. Madanm Myrna Isaac ti rakonte ki mannyer son lavi ti ganny afekte apre lanmor son msye Michael Hoffman, kot i ti bezwen fer grandi son de zanfan li tousel, anmenmtan fer fas avek lafason ki son msye ti mor. I ti akonpannyen devan komisyon par enn son fiy ki parmi le de zanfan ki Madanm Isaac ti annan avek Msye Hoffman. Se avek bokou lemosyon ki Madanm Myrna Isaac ti rakont Komisyon Laverite lafason ki i ti aprann lanmor son msye sa letan e papa son de zanfan, Michael Hoffman, lannmen son lanmor, en zour Sanmdi bomaten, le 23 Zilyet 1983. I dir ki se en gard ki ti'n vin anons li sa nouvel. Mon vreman konmsi panik. Apre 10 minit ki mon'n tann, eskiz mwan, sa nouvel, mon ti vreman fristre. E ganny, si ou le dir, mon pa konnen, me mon pou detay li, petet mon dir en sok. E mon pa rapel ki'n arive avek mwan dan sa letan, akoz mon manman i dir mwan ki mon'n pass out apre sa nouvel. Mon ti al kot son lekor i ekspoze Roche Bois laba Belonie. Me la mon ti vwar son latet in bande antye. Apre, figir ti'n, mon pa pou kapab dir sort of gangrene, me ti zonn, in anfle, swollen face. Madanm Isaac, ki sa i son sinyatir apre ki'n remarye, i dir sa letan, menm si i ti'n marye avek Michael Hoffman an 1977, zot pa ti pe reste ansanm, me souvandfwa, Msye Hoffman ti vin vwar li avek zot de zanfan kot lakour son manman. Sa koup ti kontan zwenn aswar. Annefe, Vandredi lavey lanmor Hoffman, zot ti'n fer plan pour al get film sa zour swar e apre al Pirates Arms. Me akoz ki Madanm Isaac i dir ti napa personn pour kit zot de zanfan avek sa zour, i ti deside pour pa ale, me i ti napa en fason pour enform son msye ki plan pa ti pou bon pour sa zour. Mon ti oule kontakte Michel, be pa ti fasil. Akoz dan sa letan nou ti napa portab. E mwan mon ti annan telefonn lakaz, me li kot i ti pe reste, napa telefonn lakaz. An pansan ki li, son lannmen, Sanmdi, i ti a vini parey son labitid pour vin war zanfan e regarde akoz ki mon pa'n vini. E dir mon pe regarde ki si mon manman ti ale sa zour swar, ti al zwenn mon papa, li osi ti pou'n mor. Mon mazinen definitivman i pa ti pou kit mwan vivan, mon pou koze parey Msye Victor in koze. Madanm Isaac i dir, swivan lanmor Msye Hoffman, pa'n fasil fer grandi son de zanfan. An plis ki sa, i ti ganny bokou difikilte aksepte lafason ki i ti'n mor, keksoz ki ti fer li soufer bokou e parfwa absante dan travay. Selman ou'n zwenn avek Brian Victor? Non, madanm. Non, mon'n zwenn li tou dernyerman, letan in vin koze, mon'n vwar li lo televizyon. Mon pa'n zanmen konn li. Mon pa'n zanmen. Wi, be avan, ler i ti'n sorti lopital, non, madanm, non, ou pa'n sey rod fason pour zwenn li, pour demande ki'n arive? Ou a krwar ti annan en espes lafreyer ki mon pa konnen si mon ti'n devlope, pa konnen. Mon ti'n per, mon pa'n anvi. Alor, finalman, la prezan ki ou pe antann tou sa bann detay konsernan sa ka. La, laverite ki zanmen ou ti a ekspekte, mon'n tann tou. E menm war lo televizyon konman in montre la i pe ganny bate. Mon pa'n kapab, mon'n war bout, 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 mon get bout, mon get bout. Prezan mon mazin Michel, mon dir, be li pour li mannyer ti ete. Lo size pardon pour bann ki responsab, Madanm Essack ti dir ki i pare pour pardonnen, me son fiy, ki enn parmi le de zanfan defen Hoffman, pa ti sitan fasil pour aksepte sa. Mwan, mon pa pare pour pardonn li. Mon ti a voudre mon papa ti ava la, pe vwar son de pti zanfan grandi. Chairman Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, Madanm Gabrielle McIntyre, ti remersye zot pour aksepte pour donn zot temwannyaz an piblik, an dizan ki sa i ed piblik konpran bann demann pour konpansasyon ler ki sa komisyon i fer son rekomandasyon. E devan komisyon bomaten ti osi Msye John Duckley e osi bann frer lafanmir Adeline ki ti'n vin devan komisyon pour anmenn zot konplent ki mannyer zot lavi ti'n ganny afekte anba sistenm ansyen Prezidan France Albert René, akoz zot fanmir pa ti siport son parti. State House in anonse ki Madanm Alexia Amesbury in ozordi ganny elekte konman en manm lo Komisyon Drwa Imen e Drwa Lepep Afriken. Son kandidatir ti resevwar sipor gouvernman Sesel. Prezidan Faure in felisit Madanm Amesbury e in swet li tou de bon dan son travay. E dirizan Linyon Demokratik Seselwa, LDS, Roger Mancienne, in osi felisit Madanm Amesbury swivan son lapwentman, in swet li sikse dan son pozisyon e pour lavenir. Minister Ledikasyon, an kolaborasyon avek en lenstitisyon Britanik ki spesyaliz dan laprantisaz e travay teknolozi, in dir ki en progranm pilot ki zot ti entrodwir dan serten lekol en pe letan pase in en sikse. Sa i en progranm kot zanfan i servi teknolozi, an partikilye tablet, pour devlop zot kapasite lektir. Minister Ledikasyon ek sa lenstitisyon Britanik, Renaissance Programme, pou aprezan entrodwir sa progranm dan tou lekol primer. Call me Ishmael. I'm sorry, what did you say? I said that you can call me Ishmael. I only had a few cents in my pocket, so I had to stay in my house. Sir Esparon i enn parmi plizyer zanfan ki aprezan ganny akse avek son liv lo en tablet. Sa i tonm dan kad progranm Renaissance Learning. Sa progranm ti konmans avek en proze pilot pandan dezyenm trimes lekol lannen pase dan senk diferan lekol primer: Plaisance, Takamaka, Anse Etoile, Bel Ombre e Baie Ste Anne Praslin. Direkter Zeneral Petite Enfance e Ledikasyon Primer, Cyril Pillay, i dir ki i satisfe avek lafason ki zanfan pe servi teknolozi pour lir. Sirtou letan ki zot in vwar ki zanfan pe lir bokou plis liv ki zot ti pe ekspekte. Dan anviron 700 zanfan sa senk lekol primer, zot in lir anviron 8000 liv depi ki zot ti lans sa proze pilot. Sirtou lekol Bel Ombre, ler nou pe get zot language development, nou pe get zot nivo vokabiler, nou pe get zot nivo writing, akoz ou konnen ler zanfan i lir, sa ki i lir, sa bann striktir, sa bann vokabiler, sa bann ekspresyon, i anmase li, i store. E sa i ganny trigger dan bann lezot leson e i reservi sa dan son writing. E nou'n vwar ki sa in anmenn benefis dan lezot size akoz anba, dan My Own sort online library, pa zis bann storybooks, me i annan bann liv ki annan pour fer ek lasyans, pour fer ek listwar. So i annan en range bann liv ki bann zanfan i kapab swazir. An vi bon rezilta sa proze pilot, minister pe enplimant Renaissance Learning dan tou lekol primer. Pour sa progranm materyaliz dan son totalite, Minister Ledikasyon in fini sinyen kontra 3 an avek Renaissance Learning ki baze Lancaster, Grann Bretanny. Msye Pillay in fer resorti ki zot pou konsantre lo laspe evalyasyon sa progranm avek bann zanfan P2, P3 e P6, menm si tou zanfan pou ganny akse avek sa progranm. Akoz ler mon pran nou plan stratezik minister, ki nou anvi fer nou dan early childhood, nou anvi build sa ki nou apel en solid foundation. Apre nou anvi reinforce confidence in learning. Alor, sa proze i anliny avek nou plan stratezik, avek bann entervansyon ki nou le fer, akoz si nou amelyor lalektir, nou zanfan pou fer bokou, bokou pli byen. Dan sa progranm, i annan osi early literacy. I annan en kantite images, i annan en kantite liv. Nou, nou pou fer, ou konnen zanfan la i fek antre dan P1. Apartir dezyenm term, i kapab premye term, nou, nou pou fer bann teachers regarde, akoz ler bann teachers pe teach, i pe teste zot zanfan, regarde bann ki pe konmans kapab lir. E bann ki pe konmans kapab lir, nou pou inisye zot avek en pti assessment dan early literacy, e zot pou ganny access to My Own. Vis Prezidan Vincent Meriton in zwenn bann reprezantan CEPS ki regroup bann lorganizasyon lasosyasyon. I premye dan en rankont ant Vis Prezidan e CEPS ki fer de fwa par an. Lobzektif sa rankont ozordi sete pour pas an revi bann proze e aktivite ki'n fer lannen pase e deside dan ki domenn le de kote i kapab kolabore sa lannen. Zot in osi koz en bon pe lo sa size finansman pour CEPS ki met en kantite retar dan demars sa lorganizasyon pour delivre son bann proze. En delegasyon Departman Zafer Etranzer i an se moman Addis Abeba, Letyopi, kot zot pe asiste 36yenm miting Konsey Egzekitif Linyon Afriken. Sa delegasyon pe dirize par Dokter Marina Coffe, sekreter prensipal dan Departman Zafer Etranzer. Sa miting in konmanse yer e pe kontinyen ozordi. Bann partisipan pe drafte en azanda e fer rekomandasyon neseser pour bann sef deta Linyon Afriken konsidere ler zot zwenn le 9 ek le 10 Fevriye. Tenm sa rankont sa lannen i met lafen avek tapaz fizi e a kree kondisyon pour devlopman Lafrik. Nou pou annan en pti pe plis detay lo sa rankont dan nouvel enternasyonal. Avan terminen, annou revwar bann gran tit sa bilten. Konsiltan ki pe travay lo letid kapasite devlopman touristik i ekspekte rankontre bann partner sa lendistri apartir demen pour konn zot pwennvi lo sitiasyon dan devlopman tourizm dan pei. ARID in dir ki Madanm Bernadette Gill i nepli enn son manm. Labank Santral in fer sorti en lavertisman apre ki in annan en seri frod lo rezo sosyal kot bann kriminel pe servi son non e non gouverner pour anbet dimoun pour ganny larzan. Ladministrasyon Sekirite Maritim, SMSA, in vin en lotorite ki pou annan plis pouvwar swivan laprouvasyon Prezidan Danny Faure. E sa dokter Sinwa ki ti premye pour anonse ki ti annan en viris danzere ki ti pe touy dimoun an Sin, in li menm mor avek viris korona. Vwala, nou'n ariv alafen bilten pour ozordi. Nou remersi bann ki'n swiv.